Asal-usul scientific janggal Beriko Lubis. Bunyi-bunyian gak jelas aja. Yeah. Terus dulu era-era wah belum nikah apa minum terus bawa mobil gue bian segala. Misalnya mobil kita naik trotoar kan mabuk nih. Bab. Terus udah pas sampai tempat tongkrongan ya dia cerita gila sih Riko tadi mobilnya naik tuh. Bab kata dia. Udah jadi tuh. Ke-save aman dia semuanya jadinya ngikut. Cuma perlu digarisbawahi, gue sama sekali tidak pernah nyuruh orang buat gunain itu. Real influencer berarti lu. Dari awal di tongkrongan. Ada pasti teman-teman tongkrongan yang bahasanya akhirnya diikuti sama teman-temannya. Iya. Pasti ada satu tongkrongan dan satu orang ngomong ngasal pasti ada. Iya menurut gue gitu. Kayak boom. Ya itu semua itu turunannya. Turunannya udah gue ngasal aja udah. Bahkan bicara kata-kata baru gue nggak tahu.